ka. Dido na. Loko-loko ka. Bagay yun na ng kupir mo ngunyan budyang taon. Baga sa ko, medyo nagluluwas udit na highlight. Ano, yan na. Highlight ko yan, mga sikreton bunjing. Ecstasy. Aray na Lunes na kaagahon, petsa 20 kan bulan nin September 2021. An samuyang pagpaabot nin maugmang pataratara asin pangungumusta sa lambang miyembro kan familia kasabay ang paghirumdum sa paghampang takan kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention an samuyang mga sadiring kapartidaryos pa dyan man sa Karamuran Katanduanes, ano? Yan sa Katanduanes, sa Karamuran, happy birthday tabi kay May Panza San Juan. Tabi, May Panza na San Juan dyan sa Karamuran. Happy birthday tabi isa sa imo. Pipaisian gabos na mga amigos, komodidad. Diyan sa Karamuran, Katanduanes, nagbe-birthday ngunyan tabi si May Pansang San Juan. Happy birthday tabi, May Pansa. Buda maray na aga siyempre sa sakuyang namumutan ng nanay diyan sa Virac, Katanduanes, si Mama Unding. Sundo kitang alas 10:30, tingog kan banwaan, nag-imbitar mag-iriba-iba sa paagi kan pagbulos kan mga istorya dyan sa palibot. Katuwang na news team, ang Mega Force Patrol. Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al. Siyempre si Ann, si Luen, si Renz. Sama ni Bella, si Henry Deboy Mata. Technical control. The big man himself in the house. Ansa mo pong Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, yaon po dyan, nagwawagayway man po sa padagos na paghanap kan mga istorya, salo kan mga pangyayari national, international, sin sumada kan mga istorya lokal. As it happens, where it happens, ang samuya pong malalawman, the man for all seasons, presenting News Manager Mardela. Sa production, ang samuya pong anghel, ang AM kang DZGBAM, si Angel Mustasa. Sa IT, sinong duty ngayon? Si Richard. Yan. Sinda po ang inkargado ngunyan, buda si Arven. Kan nahihiling nindong full digital broadcast nationwide, worldwide, online sa DZGB News Online. Ako po sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, good morning po sa mga nag-aantabay. Ang daming matitigas ang ulo, sa ating batas ay puro na lang reklamo. Mga pasaway pa rin hanggang ngayon, sa COVID virus daw sila ay immune. Kala mo'y may ipambabayad rin sa hospital kapag nagpositive. Social distance, they don't care. Oh, kala pa rin anywhere. Oh, kung gusto yung makatulog
Yan, tabi, ha? Check, check. Sinasabi ko. Si Papa sa DCGB. Tio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May naaga tabi dyan sa Saindo, sa kay Sir Ato Nalim. Good morning sa pamilya dyan sa Petron Tapgas Gasul, ano? Petron Tapgas Gasul sa Daraga. Para ang tabay ta. Ano ang aber daw tabi? Anong gusto nyo pag irestoryahan ta, Bunjing? Legazpi o probinsya? Aber daw, taan nag-text sa tuya. Saro man sa napasa na si Sian Dikan Ligaw. Sige, daya ako mapon kan plakada. Kung dainin, mag-text kung anong gusto nindo. Probinsya o syudad? Yuman sana. Yan. Sige. Maray na agad atabi bunjing. Sabi ni Papa Jer. Yan. Uni, nag-iisa, walang kasama po. Aber, ano ang gusto nindo? Probinsya o Legazpi? Yan. Taod-taod Lowens in sa imong public service, ha? Ang sa kuyang numero 0961-759-0888. Yan. May pansang San Juan. Diyan sa Karamuran, Catanduanes. Happy birthday tabi sa imo. May pansa San Juan. Sige. Sa Globe naman 0926 0156 020. 0926 0156 020. Maray na aga kay Kagawad Bong Logronyo, Gunbuan Bunjing. Nagdadangog sinda sa Boys and Paints. The number 1 paints. Good morning, lalo dyan sa Barkada Tabunjing. Carl Munoz, Gunmuan. Graduado, UST, College of Engineering. Pero tibagabon niya gano. Tanganing ang barangay Hayahay. Di ba? Tanganing ang buhay Hayahay. Pinturahan ang mga barangay. Carl Munoz, 2022. Ano mo, Jeng? Oy, good morning dyan. Tabi isay mo. Sir Carl Munoz. Pag nahiling kita kayo ni Carl na Munoz, lastik kong ikaw mo niya ma-intriga. Pero pwede ba gabuding ano? Rhyme pati Tanganing hayahay ang buhay. Pinturahan ang mga barangay. Carl Munoz, 2022. Graduado. Inhenyero. Kolehiyo. At ang dangog ko palan, naguro istoryahan na daabuda sa mga amigo man na nasa sirkulo di kontraktor. Pigbubusol man dabunjing. Si Carl Munoz. Maray na aga tabi. Sir Carl, good morning tabi. Sir Ato Lim, maray na aga man sa Petron. Gasol, sa Top Gas, Petron Gasol, good morning man dyan. Nagpa-gasolina ako bunjing. Hayan nga subako na mo. Ay, nahiling ko. Good man. 2 pesos kada litro ang diskwento sa krudo pag bakunado. Mga efforts baga bunjing paano kan private sector. Effort kan private sector no. Sa mga inasal, iguaman 10%. Sa SM, 200 pesos sa SM store. Kadakul pa ang mga nag-opresir sa Graceland, ganoan. The perks of being vaccinated. Aram mo mga koninikan mga private sector, matabangan ang humanity. Yan. Good morning tabi, Sir Ato Lim. Aber anong gusto nindo? Sir Carl Munoz, maray na aga tabi sa imo. Sabi ni 6769, Legazpi. Gunmuan. Sabi man ni Kagawad Bong,
Ligaspi, yogon moan. Ya, nagdadangog da si Jaime Beldad kan Lapu-Lapu. Maray nagatabi Sir Jaime Beldad kan Lapu-Lapu. Good day, Sir Ping. Kabanga, sir, sa probinsya, budas o kabanga sa syudad. Hali ining bungga kan bakakay. Papa Ping, maray topic sumadalagang ki presidente ng Pinas at COVID virus. At probinsya o syudad. Bagay bunding baga paano sa syudad easy na. It only needs the formal confirmation through the filing of certificate of candidacy ni Congressman Pido Garbin Jr. Bako, buda ni alkalde dati, and ngunyan First Lady G. Rosal. Iyon ang sa Ligaspi ko na yan. Common knowledge na nothing new about it, nothing more political about it. Ay, sinakan komunidad, bako. Yan. Kundi, kaso nakaaging banggi bunding, saba, birnis na banggi. Mantang nagpapatundag ako kaso gini sa baga bunding na tinapa. So kinunot na tinapa baga? Yan. Kinunot na bako sa nang masyadong darakulaon, bako manasaradit. Yan. Tapos may 2.5 kilos na lada. Binog sa kango kaya. 2.5 kilos na lada. Kamatis, bawang, sibuyas. Si Ramon sa papa ako bunjing kan birnis na banggi. Malipot-lipot baga. Nakapirang iros ako ito. Sabi sa 3rd district, nakapirang iros nin maluto. Nagpapaturoton ako bundi. Nagpipikit-pikit na sumata ako, tapipirot na ako. Nagkring sa cellphone kong antigo. Ano siya nag-upload na yun na. Mag-alas 9, alas 8 na pasadon bang. Nahiling ka bunding. Ang nakabugtak sa screen. Mayor Noel Rosal. Si Mayor nagapod. Si Mayor Noel nagapod. Ano niya ako daw? Pindot. Mayor, marhay na banggi po. Tayo ni Bujing sa totoo lang. Manghaloy na mga barkada. Pati si Pido, barkada luyo na. Pareho sinda. Araya, Papa Pio, kumusta? Nyako yor, nagpapatunaw-tunaw ta. Pwerte niya ako sa pinamanggi gusto. Tinapabaga niya akong ginisako. Kalamang nga nagsa. Kuta na ngaya. Nagsabay kita. O di ano lamang sabi ni alkalde. O di baga tabi yor. Ara mo naman sa nakami niya ko. Puro mi kamo amigo. Yung nga ngayon believe ko sa indo dyan sa DCGB ta. Gabus amigo. Professional nga ang laban. Ayan. O di niya ka anong pa. Mga kagawad pangkit, kapitan pangalan kayo seyor. Ka-oristorya ko na. Buda si Pecos na intiya. Ya, kumusta ka dani kong Pido? Uy, pala niya si kong Pido. Ano? Kumusta na nga ya? Dapat nga maglibot pa sila maski sa nga ibang lugar. Gulpi ngayon nagburutwa na mga gustong mag-party list. Yun talaga si iyo nga ya, Papa Pio. Dapat tigos-sigusan. Maglibot pa sa ibang lugar na kanta. Gulpi na ngayon yung nagkaka-interest na mga mag-party list nga ya. Di, iyo, sigan libot man niya ko. In fact, kaso nakaaging aldaw niya ko, duman sinda sa Camarines Sur. Bako, tabi, Angel, sa Camarines Sur. Yan, nagpasiriring sinda duman, tas so mga proyekto bagang pang tubig. O niya, iyo nga, dapat at dipisil nga takadakol ngayon nagbuburot ang mga party list naman. Pero niya ko, alawig na suristorya. Nag-ano ka niya ko? O, na nga, sige, pampirma ko nga. Pigpirmahan mo niya ako dyan. Secret nga. Ano niya ako ba ya? Habi ka na alkalde. Maray na agad yan tabi ha sa Lapu-Lapu. Mga taga Lapu-Lapu. Tabi. Kay Popoy Nabalmes. Kan JRB Calibration. Good morning mga paradangot yung Familia Popoy.
Haloy na paratabang man yan, Bunding. Sa DCGB. Yan. Sir Popoy, buda sa pamilya, maray na aga. Sabi ni Mayor, bako baga ngayang ang boarding house mo, yaon sa may likodan kang Astrodome. Kaya ako, ano ko sir? Paano mo naaraman niya ako? Alkalde baga ngaya ako, isi ko nangyayari sa siyudad. Adi niya ka iyo. Iyo niya ko yoro niya ko sa irarong kan tangke ta may tangke digdi sa may kwarto ko ning tubig. Uri ano niya ko ang koneksyon? Ano ba niya ko bang plano? Kang ang istorya nga kita. Bako ba nga ang boarding house mo yaon sana sa may likodan kang Astrodome. Diyon niya ko paano mo nais yan? Alkalde, nais yan ko baga ngayaan mga pangyari. O di anong koneksyon sa oristorya ta? Bako baga ngayaan opisina kan provincial election yaon sa may sa imo. Niya ko yung baga niya ko yung natatangad ako nga niya ko. Sisay ngayaan nagka-file pag mga makandidato sa provincial election. Ano niya gre? Bako kaya nador. Ano yung dibunding na sa imong console? Iguan ng automatic scrambler. Bako baga ngayang nador. Ya kung di ano niya ko baya. Mahihiling mo na sana niya. Tanatatangad mo baga ngaya. Mahihiling mo na sana niya ngayon bago mag-pizza utso. Dahil maning tinaram na ko na. Iyo niya ko mahihiling ko talaga. Kung sisa, ata niya, mahihiling mo na sana ngayon dyan. Bago mag-pizza utso. Iyo masana ito bonding. O dahil ako nagtinaram na ko na noa. Yan, totoo baga managad na kung nakaabot ka na dumambunding sa sakuyang kwartong pera ito. 3-4 perang pulgada ito, perang pie. Sulungga ko doon. Natatangan ko na sa mitana so mga nagsasakat. Bakong mahiling mo ngayon dyan? Pero may tinaram sa alkalde. O na nga. Ha? Gumang ko ngayon sa sarong munisipyo. Dahil ko itaram sa distrito. Gipod niya ako yung mga kapitan. Gum! Nya anong sabi ko? Anong sabi mo? Inapot ko. Pumundong niya kamukhaan ta dipisil na. Basta nagdumanda siya sa sarong munisipyo bonding. Dahil ko tataraman distrito. Ya, onda duman mga kapitanes. Pud nga sa ko. Gum! Mapuno naman nga kamu. Dahil nga kamu ka. Dahil ko taraman munisipita ko. Madagitan sa alkalde. Kan munisipyo. Deyo po ang tabi ha. Pasayo masana ito. Dahil ako nin. Pigtaram na kon. Inistorya ko sa nasay. Basan taramon. Iba ka budya ka di. O yan, sabi ni Mayor, hay number ring house ba kung yaon ka sa may likod ng Astrodome? Kigkig ako. Ako, nata Mayor isi mo. Alkalde ba nga ngayon? Isip ko nangyayari sa Ligaspi. O di ano niya ko? Ano baya talaga niya ko? Bako ngayang opisina kang provincial election of dyan sa second, sa kuan, third floor kan Capitol Annex. O di ano ko? Mahiling mo na sa nangyayari. Kunan mo ang istorya. Natabi. Nasustuhan na ka mo. Pero may tindaram sa kaubunjing. Nga piyo. At ano niya? Magdaw ka kaya? Nagkukunya sa signal. Mag-globe man na ini man na. Kaso nakaaging birnis na banggi. O ne, at taon ni bagang nga piyo. Magdaw ka ha? O ne, di yo. Yan ka mayor. Maray nagsidal niya ka. O ne bagang.
Ini Bunjing, ikaw ang diferensya ang kurso. Matibayon ka talagang technician Bunjing. Minay scrambler tolo sila. Ade, yan. Oh, yan tabi. Kaya hihilingon ko na sa nabunjing sa mga nag-aaging eleksyon. Ako ang perming nagpipirma dyan, Bunjing. Pag alas 12 matanga sa Comelec, testigos. Ako sa pinakaran sa boarding house, maligid sa nako kung bako pang buyong. Kung buyong, makanap. Tadyan mga Bunjing, kahit tong si abogado, ano ni? Romy Serrano. Gun mo yan. Susato yung Assistant Regional Director, Buda Provincial Election Officer. O, begde ka kaya, testigos ka na naman pagsarata. Mira, may pipirman baga dyan in jail. May testigos na may napirma dyan. Masarado kan libro. Saro sa mga importanteng kabtang kan kada eleksyon. Si sarado ang Bunjing ang libro. Sisilyuhan. Pak. Duman mga testigos, alas 12 sakto. Uni sana ang mga nag-file kan sa indang sertifiko di kandidatura. Pipirma na. Kaya kung day ko tipirman Bunjing, day eleksyon na malalawos. Doon na ka mapirma yan. Di ko aning kodak bati. Kaya, tama baga sa alkalde. Mahihiling mo sila ngayon. Ano tabi? Okay na sa indo itong istorya? O itaram ko pa sa indo so inging sa taba mana. Papa Ping, day patabi confirm so bana-bana na madalagan para sa gobernador at vice-gobernador. Kumusta da ang panahon? Ang panahon ta. Tranquilo man. Tukaron mo tabi, province at city, Alan Oropesa po, thank you. Yun na baga. Sa ito, mahihiling mo na sa nanganyanyan dyan. Dumasag tapos oro niya ako dahil ka magtaka na. Maray na aga tabi dyan, tabi sa Indohan. Sige, oras, Pilipinas. May babasaon ako, Bunjing. Wala na, tapos na. Oras Pilipinas, 9:32. An oras hatod sa Indokang. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Ako po si Leticia Agripa ng Roswell Subdivision, Sorsogon. Pagkatapos ng pag-detox sa akin, tapos pag-inom ng mga supplement, nagaling na ang pakiramdam ko. Yung mata mo naman, kumusta na po after 4 session, isang buwan na paglinis? Praise God talaga. Kasi ngayon nakakakita na ako. Bakit? Dati po hindi na talaga yun? Ay hindi, blur na po. Blurred na. O yung sa kaliwa ko. Ngayon nakakakita na po ako. Nakakita ka na in just 1 month. Wala pa nga 1 month. Kaya maraming pasalamat ko talaga. Maghaba pa ang inyong mga pag-serve sa mga tao at marami pang mapapagaling. Thank you talaga sa inyo at sa God. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier from Malilipot, Albay. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Susuro akong aki, nag-encourage sa kuya na magpa-check up din sa Men's Wellness. Nagpa-ayos pa nga ako for several weeks. Nahali na po sa kuyang katarata, buda sa kuyang glaucoma. Dahil po sa pagpaayos pa ko dito sa Men's Wellness. Mga kaibigan, ang Means Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite!
Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako.
sa unang 6 months ni baby. Breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Uragan sa mga nagdaog bunding. Hindi nga isa mo, ay nako ang isa mong tultol na istorya. Napon pa sa programa. Yay, ubaga niya ako, tama mamaga. Mahiling tadasan ako na nung mangyari yan sa Oktubre 8. Yan sa Provincial Election Officer. Kung si sa file yan. Sige tabi, may lost and found at tabi, bago kita kay Ansbuda kay Luens, may lost and found Japanese Pits sa Barangay Arimbay. Kung sisay madam antag sa diri, mag-upload o text sa 094-94-11-3073. That's 094-94-11-3073. Thanks po. Dahil man pinag-describe, so color or what, mas magayon ito na. So tunay na may sa diri budjing, ang makaka-describe talaga kaan kung anong color, budak kung ano pa sa mga physical characteristics kan ining lost and found na Japanese Pits, yan sa Arimbay. Paki-text na lang tabi o paki-upload 094-94-11-3073. Yan sa mga gustong mag-claim kan, so tunay na may sa diri, ha? Tabi? Istorya kita dyan sa palibot, Ans. Maray na aga, go ahead na. Maray na aga si Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag na istorya, todo na ko niya ng preparasyon kan Commission on Elections o COMELEC Albay Provincial Field Office para sa papaabot na Oktubre 1 sa Gulod so kung sain, digdi na mangyayari ang filing of Certificate of Candidacy o COC kan mga makandidato para sa level kan pagka-board member, pasisiring sa pagka-kongresista digdi sa tuyang probinsya. Inian sinabi ko niya na pagkaaga sa DCGB News sa entrevista niya to kay Attorney Aurea Bobunaw ang Provincial Election Officer o Supervisor kung sa iyang sinabi na sa kunyan kumpara kay itong mga nakalihi sa taon sa Pio na sa laog mismo kan COMELEC Office pwede mag-file ka na COC sin duman man i-release ang mangyayari ngayon duman sila sa may pintuan ninda for safety protocols. Di halimbawa suka istorya ko mananggad. Duman ka mo sa tanaw sa boarding house. Duman sa natatangad ko. Dahil na malaog duman so ma-file mismo buda sa mga suportadores. Dahil na. Sa mga rara boys. Ra! Sain sa nang pasistema? Duman sa mismong opisina, sa luwas ka opisina ninda, may long table nang nakahanda. Tapos duman na sinda may mga tao sinda duman na i-designar para makomodar ining mga aspirante ta. And bukas sinda Monday hanggang Sunday na kaining October 1 to 8. Oktubre 1, sundo 8. Yes. So pag abot kan petsa 8, anong oras sarado na naman ang libro? Alam mo na. Alas 12 matanga. Oo. Ika naman ang halato ni Atty. Bonaw. Kahit si Atty. Romy na Serrano. Ibaga. Sige. So sa kunyan, sa pinagpaplanuhan na ninda na within this week makondusir sinda ni webinar sa gabos na mga aspirante po on board member, vice governor, as in congressman tanganin na maitaraman digdi kung ano sa mga kaipuhan na ipasa ang mga dokumentos tanganin na formal na makapasa ki COC. Tamang pagdagog ko na ma-webinar sinda duman sa mga would-be
candidates poon sa pagka board member, congressman, gobernador, busy. Yes. O di yun na, kung si Sayang inimbitaran kan Comelec, no rin sinda ma-webinar. Matip na sana dahil sa kuya. Kung si Sayang magparticipar sa webinar dyan, iyo naan more or less. Yan. Oh, sige. So, inihan katanggan pahayag ni Atty. Bonaw. Aber daw. Ang tulong ko ganaray, ang bako na pong ministerial o di kaming kausgan kung tanggapin mo dai ang COC. Igwana po kami ngunyan na na pwede mo dai akoon pagbakong kumpleto. So bako ng ministerial ngunyan ang pag-ako. So dapat kumpleto and completely filled out. Oy, bago itong pasistema tabi Yes. Taka ito managad, ministerial. Asa sumiter ka dyan, okay, akseptado. Pero ngayon dapat kompleto, Ricardo. Yes, dapat anom na kopya, original na kopya kang fill out na form and so mga documentary stamp. Kung day ka yan, outright, pang, igwang poder na ang Comelec ko niya na sayumahanan. Roger. Okay, ito day sige, sige. Tabi sa PIO, update man, may kinaraman sa preparasyon kan Comelec Albay sa filing of Certificate of Candidacy sa maabot na Oktubre 1 sa Godot. So with Boy, sa Mobil, Ans Galero, DCGP. Salamat, An. Buda kay Boy. Ali dyan sa Provincial Election Supervisor kay Abogado Bunaw, webinar da, Bunjing. Kung si Sayso mga imbitaran sa webinar, iyon na yan tabi. Ito ang isihon ta. Kung si Sayso imbitaran dumaan. Amo ba ya, ade? Sabi, diyan bagay nag-file kan sa nadur. Abi ka nalakal. Again, diretso kita kan istorya. Luwens, good morning, go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Location kan DCGP News tabi Sir Pio, nyaon kita digdi sa may boundary, kan buyuan to matanag na kung sain tinubod na mananggad ni City Engineer Clemente Nong Ibo, an pangapudan kan Barangay Council kan buyuan, napakarayon ini tabi Sir Pio nga nasambitan ng lugar. Sa ining sa tuyang location tabi Sir Pio, iniso di kay bagatabi Sir Pio digdi sa may buyuan tumata nag road natampihon sa Oro Alangkaw na turtalampas tabi Sir Pio na dakul na digdi an na diskwido dakul matatandaan may na diskwido na digding tricycle driver gadan ito na nakalihis na taon sinunda naman kan saro naman na 15 anyos na babae kan mga nakalihis sa simana na ulog man sa motorsiklo tapos digdi o sa nasambitan ng lugar kan Sabado pa sana, may naulog naman na siklista. Yan. Kaya ang pangapudan kan kung matatandaan, sa interview kan DCGP News kay Kagawad Ronaldo Minya kan Barangay Buyuan, dapat ining maaksyonan. Asin na si ipinaabot tayo ni kay City Engineer Clemente Nong Ibo, asin iyon na iniso naging aksyon, ang magiging pasistema tabi Sir Pio, so mabaybayo na parte na ini. So bako na pinaggagagamit digdi, pinaiwas ini. Tangani nang iyo na iniso agihan lugod kan mga bihikulo bako na tampidigdi sa pwedeng maulugan nin mga anong klaseng bihikulo. Igwana ni pinagbugtak lugod na marayrahay durudakula na agihan. Roger to that. O dahil na dumanin na maulog sa ampas na mga motoristas, mga tao. Roger to that tabi Sir Pio. Yan. And sa satuyang mga paraan tabay, iladawan tatabi ni Sir Pio, uning may maawat na porsyon na ini, iyo ini so papaiwason, aalion ini ka na City Engineering, tangani ng digdi na mag-agi, so mga auto o kung ano man na klase ng bihikulo tabi Sir Pio, ining lugar na ini. Yan. And sa mga oras na ini, so mga driver man, kana mga manlaylay na klase ng jeepney, papagilidon ini sa mas itaas na parte, tangani ng daiman sinda makaulang sa mga maaragi din ini bihikulo asin digdi sa lugar na ini lalaganan ininin mga gapo tangani ng magserving temporaryong barikada tangani ng maging ligtas ang mga nag-aaragi mga bihikulo taon nga ni tabi Sir Pio tricycle tampiyo nunon man nagadigdi sa lugar na ini na talagang kinakaipuan nin pag-aksyon. Iyan Luwes, ang lugar na nalilibot mi ang kaito ni Boy lalo na kanso nagtutuga bagang bulkan. Roger. Na dai dapat din in persona no kanyan dai dapat ning habitantes. Iyan na
paradahan anin mga bihikulo na suminahali sa sur. Roger to that. Diyan sila nakagarahe. Diyan nakagarahe. Galato. Sa walang porsyon, kung pasiring sa daragan sa imong dalagan, niyan ang problema. Tadain nang gadin railings, daining ulang kung ano. Correct. Nya, niyuan managad. O ngunyan, inaksyonan ini ni City Engineer na nung ibo, pati ang personalized kan City Engineering, as in iyo na ini so naging resulta, pinagtahuban lang digdi so mga medyo kalot-kalot na, so mga nalantop ning ang baybay boda graba, pinagpapantay tangani ng maagihan. Iyo ta, naakad iya na sa right portion facing daraga, naakad iyan ka na tubig, di naturalmente, minasarit itong sudit na konkretong porsyon na pigaagihan kan mga bihikulos, gulpi man agad na maridiskwado dyan. Roger to that. Sidingon yan, medyo mahiwas-hiwas na ta, inayos na ining right portion na ini facing daraga, pwede nang magsabatan dyan ang mga bihikulos in kaso. Roger. Okay. Tapos ang Barangay Council Mampalan, naggibo man ni na resolution kay ni, tangani ng maaksyonan ang siring na bagay, at ngunyan to na ini nangyari, na nasambitan ng pangyayari. O nitabi sa piyo si Kagawad Idol Gaviria kan Barangay Buyuan. Taluyon na ng problema yan eh. Roger, makaulay ta kung ano ang reaksyon sa parte kan Barangay Council ang may kinaraman sa siring na bagay na tinubod na sa sindang aloy ng pangapudan na mangyari ang lokal na gobyerno Kaligasti. Kagawad tabi maray na aga sa DCGB tabi kita. Reaksyon lang tabi kan Barangay Council na igwa na kita din siring kining aksyon ang lokal na gobyerno. Si Pio Fernandez ko kantingo kan Banwa. Pio, maray na lotabi sa imong mga parinanyog. Magayon ang resulta kan sa muyang pagkonsulta sa paagi kang pagtarabangan kang media, kay Luen, na tabangan asin na magayon sa responde kan sa tuyang lokal na gobyerno. Automatic po kanya na Lunes at kinagana na po ini kaya Barandilla asin na paglilinig po asin tigo pa iwas ini. Yes. Makalis po ang Sarong Aldaw kan sa ng pagbisita di may naulog na naman din para bikers sa BPO. Nahiling mo naan. Okay di, Kagawad, haluyuno na anta pero may napigagyan dyan kung nagaronda kami kung may nagtutugang bulkan. Haluyuno na situation managan. Ngunyan pa sana na-resolveran. Yung nga ni. Dakulaon talaga ang tabang kang media, tabi Pio. Lalong-lalo na sa muyang tugang yaon digdi sa muyang barangay Siluwen. Na talagang nataksyonan asin dakulaon na pasalamat kang Barangay Council na magtarabangan ang mga ibang organisasyon na maaksyonan po ini. Haluy ko na po ini tiga tatalam na ini po kay puwan na magibuwan ni taraan maski temporary lang na makaganan ng Barandilla pa kumbaga yaw na ko safety and security pinaka-importante ang buhay kang tao. So may nagadana po digdi. May naulog halos mga ang sarong simana dahil nakakalis na may nahuhulog na sarong persona o duwang persona ang nahuhulog dito. Iyo. Now, anong plano tabi dyan, Idol Kagawad? May ilaw lamang na ibubugtat pagbanggi kung minaaragi pa dyan eh. So dapat dapat nga ni mag-joint resolution ang barangay Matanag and Buyuan kasi magtabangan ini na makaganan po talaga ng ilaw digdi. Siguro ko si Mayor Noel Rosal siguro ko may naman po dito inilawan na po dito sa sarong poste. Yan. So madagdag na lang po kita si ilaw digdi. So nangapunan po ako sa tuyang lokal na gobyerno na iuman sana naayos na po ini temporarily. So kay puan kagana naman po ini ng ilaw. Yawan man si Kap Pugilya kan Matanag in Kap Perez, yawan man ang council na Espersos, ang media. Tarabangan na po na kaipuan po na makagana na po ininin na matanos na ilaw tanganing bako na matiglumon sa lugar na ini. Grabe hindi delinquent po ning lugar na ini. Sige tabi Kagawad, kung igwa kang gustong idagdag pa sa mga developments na yan, go ahead tabi Kagawad Idol. So ako po nagpapasalamat po sa kay Mayor Noel Rosal asin sa DCGB, lalo na kay Luen, sa Barangay Council kang Buyuan, sa Matanag Council, sa pagtarabangan. Asin gusto ko man na mga pudan duman sa mga nag-aagi po digdi na sana magluway-luway po, day makakaskas, kay puan po bigayan po dito, grabe po yung lugar na ini. And siguro ko this coming Sunday papublishing antay nita grabe gari igwari di kaluluwanan makundi mamay. Dapat matahimik naman so kaluluwa di na yaon di na ulog na nagadan. So ipa-blessing tayo ni Tabi Pio and siguro ko ang DCGB pag i-blessing ini i-cover up man ninda ta naning ma-update man sa mga tao po. Sige Tabi.
Mabuhay Opo. ka kagawad. Salamat din maray sa oras. Ingat ka mo dyan. Kakulao na po ng pasasalamat kang Barangay Council sa DCGB asin sa media asin kay Mayor Noel. Salamat abi asin Diyos ang magbalas po sa inyo, Robert. Salamat tabi kagawad sa imong mga ano. Si kagawad tabi Sir Pio nagtabang mandigdi sa pagmanihar ka na trapiko atin pinag-briefing na sa mga kamidbid niya mandigdi na mag-agi na digdi sa gigibuan ka na city engineering. O ni tabi Sir Pio bagao. Yan. Ning lugar na ini. Kay po talaga dyan, mabarandilyan lamang. Roger. Egong barandilyan na pagkabangi pati reflectorized. Correct. Hararom yan. Pagkatapos, pag minasaroso dyan, dahil tamang pighagad, pag minasarosoan na mga hali sa bituka kan bulkan mayon dyan, minaran off eh. Roger to that. Sige. And sigun kay City Engineer Clementinong Ibo, ang pinakang permanent solution tabi digdi Sir Pio boda long-term solution digdi gibuan na ning tulay arog kan sa Arimbay to bigaa. Yan, oho. Tangani nang maiwasan talaga so disquido. Alagad sa Iyo. mga oras na ini, iyon na mo na ining temporaryo sa Oho. pagtatarabangan man sa paagi ka na DCGB News, boda sa Barangay Council, boda sa City Engineering, atin na pangapudan sa nanin daligdi mag-ingat sa pag-aagi sa nasambitan ng lugar na talagang delinkwente ni. Yan, taan pagtugakan bulkan dyan minasaroso, dyan minaran off ang kana yan. Katubigan, Roger ta. boulder, nakulaon nagapo. So tulay talaga ang permanent solution dyan. Now, this would be palliative in nature muna, pero at least matabangan ang publiko sa safety. Roger to databi Sir Pio, ta naon padigdi sa mga walat baga, kan mga itinugakan na bulkang mayon kan mga nakalihis pang panahon, and sangon yan pinagahihiro na tangani ng maagian, mas maiwas so agian kan mga nyaraon digdi. Roger. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga nagkaptang kamparte kan aksyon agad. Ako po si Luwens Bursi Parsera. Salamat Luwen sa istorya. Hali dyan sa luwas. Dyan sa may Mataanag, Buyuan area. Nalilibot tayo. Naidabutan mga lugar na talagang delinkwente. Pababinditahan da baga ngani yan. Narakagawad dyan sa mga maabot na sa Domingo. We will be right back na maghali. Station break, news break, mga hanap buhay. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Carlo Lirio, taga-Bita ng Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posible
posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inaprobara na kana expert panel ang pagbakuna sa edad 12 sagod 17 anyos. Sigun kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, napadagos pang piga-aram ang pinakamarhay na aldaw kuno arin mapuon ang pagbakuna. Sinabi ng prioridad kan Department of Health ang mga aki na may comorbidities. Sangunya na piga-areglar pa ang policy as in guidelines kuno arin pupunan ang pagbabakuna. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mo hihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong, yo. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Dahil magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Dahil magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Tingog Gang Banwaan. Pio Fernandez. Dire-diretso kita ka na programa, report dyan sa luwas, dagdagan ta. Nasa linya si Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Go ahead na. Thank you so much sa padi paburo barantay na unyan. Ang mga darakulang politiko digdi Salbay, sampulong aldaw. Bago ang filing kan certificate of candidacy. Magapon sa 1st, 2nd, 3rd district kan Albay. Kan posibleng mga magiging senaryo sa laog kan Oktubre 1, sagod 8, sagod matangang banggi sa filing kan COC. Susog sa mga reliable sources na pa may mga
na kung may istorbo sa 3rd District kan Albay, lalo kay Congressman Didi Cabredo, asin sa Ligao City, kung sabihin baka may mga bumurato ang kalaban, nasugo man kan ibang politiko, si dating Congressman Fernando Gonzales, posible man daw magmanok nin saroman politiko para kumandidato man digdi sa provincial level. Basta ang dagog ko pa no kaiyan, ay isa naman pagparadisturbuhon ang Ligao, budaan tercer distrito. Roger on that pa ni. Oh, igo nga ni kitang nadangog na sabi, igong nag-aapod kay gobernador, iglilikayan mga ni kan gobernador, tabo man kan gobernador na ning kuan, komplikasyon. Roger on that bading Pio. So nagaparaapod. Sa kundi. 3rd district. Iyo, tama ka. Ngunyan, may latest na nagbutuang informasyon sa 3rd district na may saro daw abogado ang posibleng bumangga man kay Congressman Didi Cabredo. Ngunyan, nabibilog na mga pagdududa na igwa ki politiko na nagbubusol man ka ni. Kaya, salado naman digdi sa probinsya, sabi nga ni baga ni gobernador sa mga reliable sources taman sa palibot kan gobernador, ready ang gobernador, ready si gobernador Bitsara, maski si Sepan bumoto na kumandidatong gobernador. Kaya kasarong simana baga kung natatandaan mo, nagluluwasan man sa social media ang pangaran ni Mayor Noel Rosal. Nasagot ko niya, anday, pamanki konfirmasyon kung talagang lawas ini. Pero, iyan ang mga senaryo tabi pa ni. Asin sa level naman kan vice gobernador, posibleng igwa daw magbutwa man na sarong magabat na apelido na posibleng bumangga kay vice gobernador Grex Lagman. Kay Greco. Roger on that pa ni. Kay abogado Greco na Lagman. At hindi man ining apelidong ini kung totoo. Oho. Kaya, paburo-maran tayo ngayon tabi pa susog sa mga sources kan mga senaryong iyan na posibleng mangyari province-wide, asin balikan to naman digdi sa Legazpi City, ang latest sa Legazpi, kinumpirma na sa toya ni Congressman Pido Garbin Jr. na igwa na siyang napipili na running mate. Katandem bilang vice alkalde. Roger, sa may kalaban man si Vice Mayor Bobby Cristobal. Iyo. And kompleto naman daw sa linyada, kaya yan, ang mga latest ko niyan na mga posibleng may mga development tayo sa masunod na daw bago ang filing kan certificate of candidacy o sa laok mismo kan COC period o filing kan COC period from October 1 to 8 sagkod matangang banggi pa Roger, ang isi ko gari igwang sa petsa 3 igwang ng ma-file. Sa petsa 3. Sarabay-sabay gayod. Iyan ang babarantayan tatabay pa Buda, da isa naman agad man pag disturbuhon ang 3rd district. Takan makahurong ko man kay ito si dating Congressman Nando. Abo ko naman nga piyoning mga kwampata. Nag-edad na baga. Nabo nang dakol na komplikasyones politika. Gusto nang sutrangkilo na sa naman ang konsentrasyon sa Ligao. Iyon na nga na iyan. Yan. Yan ako sa 3rd district. Si Didi nga si Congressman Didi. Ta siyempre kaipon idiretso ang programa buda so tiwala bagang ipigtao man kantaw day pwede ngayang putulon man. Yan. Pero ining mga bana-bana baga paano sa pagka-gobernador. Yan. Ay, igwang nag-apod kay Governor Alcanakaagi na mga midbid man na nagdalagang kay ito. Kundi piglilikayan man daakan gobernador. Tabo naman nga ining komplikasyon ni Gobernador Al. Habang isturbon sa 3rd district. Kung mag-interpretar ngayon oli nga na nagkandidato na naman ngayon, itatibaan ngaya buhi man ngaya kan Kapitolyo. Tama. Kaya piglilikayan man da ito kan gobernador. Nga na iyan. Hindi sa mga pagdududa baga. Nagaburutuhan ko niyan. Kaya sabi na nga ni, manlain-lain yun ang senaryo na paburubarantay ang mga darakulang politiko. Roger. Yan ang mga update pa digdi sa luwas. Alar Mario, DCGB. Salamat Al. Istorya sa luwas. Ang gabos na yan buding masisilyuhan pag abot kan petsa 8, ultimo dia. Anong advice o bunjing mahanap boy? Then kung nakita, bye-bye time, pwede na.
Sandali mo na ano. Diyan palang tabi ha, naagihan na ni doy na South Road 1. Kung day taabot mo yan sa aga tabi, yan na South Road 1 baga. Iyan na tinampo na minaagi dyan sa likod kan Casablanca Switch na minaagi dyan sa may lugar kan Macapa Corporation sa lugar ni Don Caloy Loria. Kumusta tabi ka mo dyan? Buda kay Chu Henry, buda kay Chatit Guerrero, buda kay Sir Edsel Guerrero. Bala digdi sa may SM, igwa dyanin na sarong porsyon na day nanggad pabunding na suro simento. Nagkapirang dupa sana. Pag-istoryahan ta na no. O pagkatapos, may roadside bombing. Sa may parteng Sorsogon naman. Uyogon moan. Sa Del Rosario, Pilar Sorsogon. Roadside bombing. Ano ba to? EOD o pinapos nga kanin missile o M203. Yan. Abagan po ang pinag-uugid pa yan ka news team. Roadside bombing dyan sa Pilar Sorsogon. Aramon tama ng mga pangyari sa Premier Distrito Canalbay, kumparing Jomar Marhay na aga. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Pading Jomar. Pading Jomar. Hello, Pade. Namumuya kabaya ka na primero papadarahaga kang padihon mo, retrato, naghurahampang buda sa padihon. Ikaduang ipapadara, may crispy pata na. Mamatunong ka kaan, kung ikang padarahan ka, mamatunong ka. Mas day ka mamatunong, Pade. Kapag tinix ka kang padi mo na sisirahan ka kang ninong, sa makasabay sa inuman. Langiya ka. Maapit ko tayo ko, di ba? Kaba nang pinasira mo na. Sige. Dahil na, Pade, nagpapalaog sa banwaan ng Tiwi kan mga van o bakoban van na may bitbit na pasahero hali sa Metro Manila o sa luwas kang rehiyon, maski pa PUB, public utility o pribadong mga bihikulo. Ini matapos na tulong aldaw na surunod na may naglaog na van na ang sistema kaya baga sa Tiwi pa rin, pagdoda sa mga papeles, idara duman sa holding facility ni Dapig Antigen, tulong man na pasahero, hali sa tulong van, sa nakalis na tulong aldaw, nag-positive. Positibo. Sa Antigen, buda RT-PCR mismo. Ay, sus. Dahil lang kayo nagdesisyon ng lokal na gobyerno kan Tiwi, na dain na makakalaog duman sa boundary kang Camarines or Tiwi, na mga hali sa luwas kang riyo na bihikulo na may bitbit na pasahero. Sirado na. Pasahero man talaga ino, pribado. Oho. Sinabi ni Mayor Rami Villanueva ng sistema ni Dangunyan, pag may minaabot ng van na may mga bitbit na pasahero, iisi na sa naninda kung igwang taga-Tiwi na pasahero. Pag may taga-Tiwi, ipababa ninda, ipabalik suman. Yan. Balik gaya ka mo duman, dahil ka mo pwede maglaog sa Tiwi. Tapos sa pasaherong taga-Tiwi, isundo kan bihikulo kan lokal na gobyerno, idara na duman sa holding facility para iproseso. Yan. Sinabi ka na alkalde na dahil na sindamat hampang o masugal na paralawgunan mga ini na dahil sinda kasiguro lalo pat maaragi sa iba mabaraba kung sa inang barangay kaya ang sistema ninda i-pick up na sa naninda o ipababa na sa taga-Tiwi dahil na ipadiritso ang van. Yan. Maski pa may mga lunad na mga pakatanduanes pa tabako o iba pang parte kang probinsya Canalbay, ipabalik ninyo sa Camarines Sur. Di halimbawa, ang direktiba, kumpadreng Jomar,
gabos na vehikulo na hali sa luwas kan Bicol, lalo ining mga van, pag may mga pasaheros, harang duman sa linderos, so mga taga-tiwisan ang akseptaron. Over. Roger on that. Pero kung halimbawa hali ka sa nasa Camarines Sur, okay, may mga Camarines Norte, proseso mangyari pa din. ha? Hali masana sa loob ng probinsya. Paghali sa loob ng probinsya ngayon, bagay man ang mga pasahero yan, day man tikibiyahe. Yan. Nagbabiyarahe man sa nabagay ining so nagpipit ka pasahero, hali yan sa luwas kang riyon. Oho. Pero kung susalaw kan rehiyon, day man problema. Masunod lang sa tamang proseso, sa mga requirements, kung ano pa man yan. Oo. Masusunod din na. Pero paghali na sa luwas kang riyon, na malisyahan man baga pa di, maski kutse, Iyo. na malisyahan man kung ipigbiyahe. Kung misan day magkamiridbid sa driver mo na so ano ini, lunad. Pag na malisya na arugkaan, tapos iguang pasaherong taga-tiwi, ipababa na sa taga-tiwi. Yes. Kung daing pasaherong taga-tiwi, balik gabosin na. Di dumana sila madiskarte sa pulanggi kung paano man sila makalusot. Yan. Nya kung kuan, halimbawa, igo baga pa anong mina aragi man dyan na tama ito sa naon nabitan no kasubago, pasiring sa Catanduanes. Halimbawa. Malibot sila. Magbalik, pakpulanggi. Pag mula, balik, duman sila sa pulanggi madiskarte kung paano man sila makalusot, lalo na kung dahil sila papeles. Sige. Pagkamot naman nila sa tabako sa barangay Buwang, titiraho naman sila kan tabako pulis. Iyo, oho. Araw ka nangyari kan mo, ibig na may kinarasuan. So, yun na yan, patakaran din sa Banuan, Kantiwi. No entry ang gabos na nagbabiyahe na bihikulo hali sa luwas kan Kabikulan. Asin, kung may pasaherong taga-tiwi, ibababa na duman sa parte kan barangay Misibis kung sa inyo duman sa checkpoint sa dadarahon na Kantiwi duman sa holding center nila. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpareng Jomar sa istorya. Mga bagong patakaran man po yan sa munisipyo Kantiwi. Brought about, na-trigger yan ang pagparalangkaw po kan numero kan mga nagpa-positive sa COVID sa Tiwi. Salamat po kan sa idong paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Manager Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.